Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para santri yang aku cintai, pelajaran kali ini meneruskan pelajaran kemarin, yaitu tentang nasab-nasabnya Kanjeng Nabi, jalur dari jalur kakek. Kemarin nasabnya Kanjeng Nabi dari jalur ayah. Sekarang kita akan membahas nasabnya Kanjeng Nabi dari jalur ibu. Pertanyaannya, dene engkang saking arah ibu inggih punika dumugi nasab dumugi Sayyid Kilab. Nasabnya Kanjeng Nabi dari jalur ibu itu sampai pada Sayyid Kilab. Rupinipun kados ingkang kasebat wonten ing ngandhap, berupa seperti yang disebutkan di bawah ini. Wa aidon nisbatuhu min jihatil ummi tajib ma'rifatu Ummun Nabi sahibul mafakhiri Aminatun bintun liwah bin Tahiri Ibnun li abdi manafin adil qadri Ibnun li zuhratin ma'akila bin Fadri. Wa aidan lan hale malih nisbatuhu utawi nasabe Kanjeng Nabi. Nisbatuhu utawi nasabe Kanjeng Nabi kalau dirujukkan kepada Nabi Yuna Muhammadun nazam yang di depan, min jihatil ummi saking arah-arah ibu, min jihatil ummi saking arah-arah ibu iku tajibu wajib apa sing wajib makrifatuhu ngaweruhi nisbatuhu. Umun Nabi sahibul mafakhiri, umun Nabiyu utawi ibu Kanjeng Nabi, umun Nabiyu utawi ibu Kanjeng Nabi sahibul mafakhiri kang anduweni pira-pira derajat keagungan. Sahibul mafakhiri kang anduweni pira-pira derajat keagungan iku Aminatun asmane Sayyidah Aminah. Iku Aminatun asmane Sayyidah Aminah bintun kang dadi putrinipun liwah bin. Bintun kang dadi putri wadonipun liwah bin kedue Sayyid Wahab. Liwah bin kedue Sayyid Wahab at-Tahiri kang suci. Huwa tegese utawi Sayyid Wahab iku ibnun dadi putra jalere li Abdi Manafin kedue Sayyid Abdul Manaf Alil Qadri kang luhur derajate. Alil Qadri kang luhur derajate. Huwa tegese utawi Sayyid Abdul Manaf iku ibnun dadi putra jalere li Zuhratin kedue Sayyid Zuhrah ma'akilabin sertane Sayyid Kilab. Fadri mongko weru asira. Fadri mongko weru asira. Artina nyadom kurang lebih wa aidan nisbatuhu min jihatil ummi tajib ma'rifatuh. Nasabnya Kanjeng Nabi dari jalur ibu juga wajib diketahui. Nisbatuhu wa aidan nisbatuhu min jihatil ummi tajib ma'rifatuh. Nasabnya Kanjeng Nabi dari jalur ibu juga wajib diketahui. Umun Nabi sahibul mafakhiri, ibunya Kanjeng Nabi yang memiliki derajat agung itu Aminatun bintun liwah bin Tahiri. Iku Aminatun bernama Sayyidah Aminah, putrinya Sayyid Wahab yang suci. Sayyid Wahab ibnun li Abdi Manafin jadi putra laki-lakinya Sayyid
Abdul Manap. Sayyid Wahab itu putra laki-lakinya Sayyid Abdul Manap yang tinggi derajatnya. Sayyid Abdul Manap itu putra Ibnun li Zuhratin, putra laki-lakinya Sayyid Zuhrah. Sayyid Zuhrah itu putra laki-lakinya Sayyid Kilab. Maka ketahuilah, dan nasab-nasabnya Kanjeng Nabi dari jalur ibu itu rentetannya adalah Dewi Aminah. Kanjeng Nabi itu ibunya Dewi Aminah. Dewi Aminah itu putrinya Sayyid Wahab. Sayyid Wahab itu putranya Sayyid Abdul Manap. Sayyid Abdul Manap itu putranya Sayyid Zuhrah. Sayyid Zuhrah itu putranya Sayyid Kilab. Soal nasabipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saking arah Rama saha ibu punika pepanggihan wonten ing embahipun ingkang asma sinten? Jawab, inggih punika pepanggihan wonten ing embahipun ingkang asma Sayyid Kilab. Pertanyaannya, nasabnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dari jalur ayah dan jalur ibu itu bertemu pada kakeknya yang bernama siapa? Jawabnya yaitu bertemu pada kakeknya yang bernama Sayyid Kilab. Jadi runtutannya dari jalur ayah dan jalur ibu nanti bertemu pada Sayyid Kilab. Dene sahihipun inggih punika, kemudian dalilnya yaitu fa ummu Thaha ma abihi tastami fi jatihi Kilab bin Yahya tastami. Fa ummu Thaha monggo ibuke Kanjeng Nabi kang jejuluk Thaha. Fa ummu Thaha monggo utawi ibune Kanjeng Nabi kang jejuluk Thaha ma abihi sertane ramane Thaha iku tastami dadi kumpul sapa ummu Thaha. Iku tastami dadi kumpul sapa ummu Thaha fi jadihi ing dalem mbahe Thaha. Rupane embah Kilab bin Sayyid Kilab. Ya hada wong kang nyupreh ilmu. Ya hada wong kang nyupreh ilmu istami ampriya ngrungu sira. Istami ampriya ngrungu sira. Artinya nazam kurang lebih adalah ayah dan ibunya, ayah ibunya Kanjeng Nabi itu nasabnya berkumpul pada kakeknya Kanjeng Nabi yang bernama Sayyid Kilab. Fa ummu Thaha ma abihi tastami, ibunya Kanjeng Nabi yang bergelar Thaha dan ayahnya itu berkumpul pada kakeknya, fijadi berkumpul pada kakeknya yaitu yang bernama Sayyid Kilab. Ya hadza istami, wahai yang orang yang belajar, ambillah pelajaran, dengarkanlah, ketahuilah dan lain sebagainya. Soal Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam punika dipun putraaken saha seda wonten negari pundi? Jawab, inggih punika dipun putraaken wonten ing negari Mekah al-Musyarrafah saha seda wonten ing negari Madinah al-Munawwarah. Pertanyaannya, Kanjeng Nabi Muhammad SAW itu dilahirkan dan meninggal di negara mana? Jawab, yaitu Kanjeng Nabi Muhammad itu dilahirkan di negara Mekah Al-Musyarrafah, Mekah yang mulia, serta meninggal dunia di negara Madinah Munawwarah, kota Madinah yang bercahaya. Dene sahihipun inggih punika, kemudian dalilnya yaitu mauliduhu bimakatal aminah wafatuhu bitabatal aminah. Mauliduhu utawi
nggon den putraaken Kanjeng Nabi. Mauliduhu utawi nggon oleh den putraaken Kanjeng Nabi iku bimakata ana negara Mekah al aminata kang den sentosaaken. Maulidu utawi nggon oleh den putraaken Kanjeng Nabi iku bimakata ana negara Mekah al aminata kang den sentosaaken. Wafatuhu utawi sedone Kanjeng Nabi, wafatuhu lan utawi sedone Kanjeng Nabi iku bitaubata ana negara iku bitaubata ing dalem tanah Thaibah. Iku bitaubata ing dalem tanah Thaibah rupane al-Madinata negara Madinah. Iku bitaibata ana tanah Thaibah, iku bitaibata ing dalem tanah Thaibah al-Madinata rupane negara Madinah. Artinya nadom kurang lebih mauliduhu bimakatal aminah wafatuhu bitabatal Madinah. Kanjeng Nabi Muhammad SAW itu dilahirkan di negara Mekah al-Aminah yang aman. Wafatuhu dan meninggalnya beliau bitaibatal Madinah di tanah Taibah yaitu negara Madinah. Wafatuhu dan meninggalnya Kanjeng Nabi itu bitaubata di daerah Taibah al-Madinata yaitu negara Madinah. Jadi beliau dilahirkan di negara Mekah kemudian meninggal di tanah Taibah yaitu negeri Madinah. Soal Kanjeng Nabi Muhammad SAW dipun paringi wahyu nalika yuswa pinten saha pinten yuswanipun Kanjeng Nabi punika. Jawab, Kanjeng Nabi dipun paringi wahyu nalika yuswa 50 taun. Dene yuswanipun inggih punika 63 taun. Pertanyaannya, Kanjeng Nabi Muhammad SAW diberi wahyu ketika berumur berapa? Serta berapa umurnya Kanjeng Nabi itu? Umurnya ketika beliau wafat itu umurnya berapa? Jawab, Kanjeng Nabi itu diberi wahyu ketika berumur 40 tahun. Jadi Kanjeng Nabi itu diberi wahyu oleh Gusti Allah, diturunkan kitab Al-Quran pertama kali itu umur 40 tahun di Gua Hira. Umur yang cukup matang, umur yang sangat stabil dalam menguasai emosi dalam tubuh. Jadi kalau seyogjanya bagi kita atau orang-orang yang sudah berumur 40 itu lebih mendalami kerohaniannya untuk selalu dekat kepada Gusti Allah. Ibak Kanjeng Nabi yaitu ketika umur 40 tahun Kanjeng Nabi itu diberi mandat atau diberi wahyu oleh Gusti Allah. Kemudian umurnya Kanjeng Nabi ketika meninggal itu berumur 63 tahun. Jadi umurnya Kanjeng Nabi ketika meninggal dunia sedo itu umurnya 63, sangat pendek sekali. Tapi dalam umur yang begitu singkat beliau sudah bisa menyampaikan wahyu-wahyunya Gusti Allah kepada umat manusia di alam semesta. Berbeda dengan nabi-nabi yang dahulu umurnya yang sangat panjang-panjang. Tapi umatnya Kanjeng Nabi itu rata-rata umur 63. Jadi
kita kesempatan hidupnya itu sangat singkat dibanding dengan umat-umat yang terdahulu. Umurnya cuma batasannya 63. Nanti kok luweh, itu adalah bonus untuk bertobat kepada Gusti Allah. Kalau tidak bertobat, wallahu alam bishawab. Dene saitipun inggih punika, kemudian dalilnya yaitu atama qablal wahyi arba'ina wa umruhu qad jawaza sitina. Atama wis nyempurnaake sapa Kanjeng Nabi. Atama wis nyempurnaake sapa Kanjeng Nabi qablal wahyi ing dalem sadurunge temurune wahyu. Qoblal wahyi ing dalam sadurunge temurune wahyu nyempurnake arba'ina ing umur 40 tahun. Nyempurnake arba'ina ing umur 40 tahun. Wa umruhu utawi yuswane Kanjeng Nabi, wa umruhu utawi yuswane Kanjeng Nabi iku qad jawaza, teman-teman wis nglewati apa umruhu. Iki qad jawaza, teman-teman wis nglewati apa umruhu, nglewati sitina ing swidak taun. Sitina ing swidak taun. As-sitina ngliwati as-sitina ing swidak taun. Artinya nadam kurang lebih atama qablal wahyi arba'ina wa umruhu qad jawaza sitenya. Kanjeng Nabi itu menyempurnakan umurnya genap 40 tahun sebelum menerima wahyu. Sebelum menerima wahyu, Kanjeng Nabi itu menyempurnakan umurnya genap 40 tahun. Wa umruhu qad jawazitinya, dan umurnya Kanjeng Nabi ketika wafat itu qad jawaza sitinya, sungguh melewati 60 tahun. Berarti kalau melewati 60 tahun adalah lebih dari 60 tahun, yaitu 63 tahun. Soal pinten putranipun Kanjeng Nabi sedaya, pinten ingkang kakung lan pinten ingkang putri, lan sedaya punika miyos saking garwa asma sinten? Jawab, sedaya putranipun Kanjeng Nabi punika wonten 7. Ingkang kakung wonten 3 lan ingkang putri wonten 50. Setunggal Sayyid Qasim kalih Sayyid Abdullah ingkang jejuluk Thayyib saha jejuluk Thahir. 3 Sayyid Ibrahim, sekawan Sayyidah Fatimah, gangsal Sayyidah Zainab, 6 Sayyidah Ruqayyah, 7 Sayyidah Ummi Kulsum. Sedaya putranipun Kanjeng Nabi punika miyos saking garwa asma Sayyidah Khadijah kejawi Sayyid Ibrahim. Wondene Sayyid Ibrahim punika miyos saking garwa asma Sayyidah Mariyatul Qibtiyah. Pertanyaannya, berapakah putranya Kanjeng Nabi semua? Berapa yang laki-laki dan berapa yang perempuan? Dan semua putranya Kanjeng Nabi itu dilahirkan dari istri yang bernama siapa? Jawab, semua putranya Kanjeng Nabi itu ada 7. Yang laki-laki ada 3 dan yang perempuan itu ada 4. Yaitu 1 Sayyid Qasim yang laki-laki, 1 Sayyid Qasim, 2 Sayyid Abdullah. Sayyid Abdullah ini bergelar Sayyid Thayyib, juga bergelar Sayyid Thahir. Jadi Sayyid Abdullah mempunyai 2 gelar. 3 Sayyid Ibrahim, 4 Sayyidah Fatimah, 5 Sayyidah Zainab, 6 Sayyidah Ruqayyah,
7 Sayyidah Ummi Kulsum, dan semua putra Kanjeng Nabi, putranya Kanjeng Nabi itu dilahirkan dari istri yang bernama Sayyidah Khadijah, kecuali Sayyid Ibrahim. Jadi 7 putranya Kanjeng Nabi itu semuanya dilahirkan oleh Dewi Khadijah atau Sayyidah Khadijah kecuali Sayyid Ibrahim. Artinya yang 6 itu dilahirkan oleh Sayyidah Khadijah, dan kecuali yang Sayyid Ibrahim. Kemudian Sayyid Ibrahim ini dilahirkan dari istri yang bernama Sayyidah Mariatul Qibtiyah. Satu saja yang putra yang dari Sayyidah Mariatul Qibtiyah. Ini istri dari boyongan negara Qibti, yaitu negara Mesir. Sahitipun inggih punika dalilnya yaitu wasab'atun auladuhu faminhumu salasatun minadzukuri tufhamu Qasim wa Abdullahi wa huwa thayyibu wa tahirun bidaini dha yulaqabu atahu Ibrahimu min Sariyah fa ummuhu Mariatul Qibtiyah wa ghairu Ibrahima min Khadijah hum sittatun fa khud bihim walijah wa arba'un minal inasi tudkaru ridwanu rabbil jami'i yudkaru Fatimatu Zahru ba'luha Ali wabnahuma sibtani fatruhum jali Fazainabu wa badaha Ruqayyah wa ummi kulsum zakat radiyah wa ummu kulsumin zakat radiyah. Wasab'atun iku ana 7. Wasab'atun iku ana 7 auladuhu tawi pira-pira putra-putrine Kanjeng Nabi. Wasab'atun iku ana 7 auladuhu utawi putra-putrane Kanjeng Nabi. Faminhum mongko iku setengah saking auladuhu salah satun utawi putra telu minadzukuri kang tetep saking putra jaler. Tufhamu kang den paham apa salasah. Rupane putra-putra mau rupane Qasimun siji Sayyid Qasim, rupane Qasimun siji Sayyid Qasim wa Abdullah lan loro Sayyid Abdullah. Wa huwa utawi Sayyid Abdullah iku thayyibu jejuluk Sayyid Thayyib. Wa tahirun lan jejuluk Sayyid Tahir. Bidani kelawan iki karone Thayyib wa Tahir. Bidani kelawan iki karone Thayyib wa Tahir dza utawi Sayyid Abdullah. Dza utawi Sayyid Abdullah iku yulaqabu den laqabi sapa dza. Iku yulaqabu den laqabi sapa dza. Atahu teka ing Kanjeng Nabi. Atahu teka ing Kanjeng Nabi sapa Ibrahimu Sayyid Ibrahim min Sariyah saking garwa boyongan. Min Sariyati saking garwa boyongan fa umuhu mongko utawi ibuke Sayyid Ibrahim. Fa umuhu mongko ibuke Sayyid Ibrahim iku Mariatun asmane Sayyidah Maryah. Iku Mariatun asmane Sayyidah Maryah. Al-Qibtiyati kang bangsa iku Al-Qibtiyatu kang bangsa negara Qibti, yaitu negara Mesir. Al-Qibtiyatu kang bangsa negara Qibti, yaitu negara Mesir. Wa ghairu Ibrahimu utawi sakliyane Sayyid Ibrahim iku min Khadijati saking garwa asma Sayyidah Khadijah. Wa ghairu Ibrahim lan utawi sakliyane Sayyid Ibrahim iku min Khadijati saking ibu asma Sayyidah
Khadijah. Hum utawi auladuhu min Khadijah. Hum utawi auladuhu min Khadijah iku sitatun ana 6. Iku sitatun ana 6. Fakhud mongko ngalapo sira. Fakhud mongko ngalapo sira bihim kelawan lantaran auladuhum. Bihim kelawan lantaran auladuhum. Ngalap walijatan ing demen lahir batin. Walijatan ing demen lahir batin. Wa arba'unan putra papat. Wa arba'unan putri papat minal inasi kang tetep saking putri wadon. Tutkaro kang den tuturake sapa arba'un. Tutkaro kang den tuturake sapa arba'un. Ridwanu Rabbi utawi ridhone pangeran ingsun. Ridwanu Rabbi utawi ridhone pangeran ingsun iku lil jami muga tetep ing atase sekabehane. Iku lil jami muga tetep ing atase sekabehane. Iku lil jami muga tetep keduwe sekabehane. Iku lil jami muga tetep maring sekabehane. Iku lil jami muga tetep maring sekabehane yudkaru kang den tuturake. Yudkaru kang den tuturake. Fatimatun rupane Sayyidah Fatimah. Fatimatun rupane Sayyidina Fatimah Az-Zahra'u kang mencorong wedanane. Az-Zahra'u kang mencorong wedanane. Ba'luha utawi garwane Sayyidah Fatimah. Ba'luha utawi garwane utawa bojo lanange Sayyidah Fatimah iku Aliyun Sayyidina Ali. Iku Aliyun Sayyidina Ali. Wabnahuma utawi putra lorone Sayyidah Fatimah lan Sayyidina Ali. Wabnahuma utawi putra lorone Sayyidah Fatimah lan Sayyidina Ali. Iku siptone dadi putu wayah lorone Kanjeng Nabi. Iku siptone dadi putu wayah lorone Kanjeng Nabi. Fadluhum utawi kautamaane. Fadluhum utawi kautamane Sayyidah Fatimah, Sayyidina Ali lan wabnahuma yaitu Hasan wa Husain iku jaliyun pertelo. Fadluhum utawi kautamaane Sayyidah Fatimah lan Sayyidina Ali lan wabnahuma yaitu Hasan wa Husain, Sayyid Hasan dan Sayyid Husain iku jaliyun pertelo. Fa Zainabun nuli Sayyidah Zainab. Fa Zainabun nuli Sayyidah Zainab. Wa ba'duha lan iku ing dalam sakwise Sayyidah Zainab Ruqayyatun utawi Sayyidah Ruqayyah. Ruqayyatun utawi Sayyidah Ruqayyah. Wa Ummu Kulsum lan Sayyidah Ummu Kulsum. Zakat kang bagus sapa Ummu Kulsum. Zakat kang bagus sapa Ummu Kulsum. Radiyah tur kang den ridhoni. Radiyah tur hale den ridhoni. Radiyah tur hale den ridhoni. Artinya nadam kurang lebih wasab'atun awlatu faminhum salasatun minadzukuri tufamu. Putra-putrinya Kanjeng Nabi itu ada 7. Faminhum salasatun minadzukuri tufamu. Sebagian itu yang 3 laki-laki. Sebagian dari putra-putrinya Kanjeng Nabi itu yang 3 laki-laki. Yaitu Qasimun wa Abdullah wa huwa thayyibu wa tahirun bidaini dzalulaqabu. Yaitu 1 Sayyid Qasim wa Abdullah lan Sayyid Abdullah. Yang kedua wa huwa Sayyid Abdullah itu bergelar Thayyib wa Tahir, Sayyid Thayyib
lan Sayyid Thohir. Bidaini dengan nama Sayyid Thayyib dan Sayyid Thohir, za Sayyid Abdullah iku yulakobu diberi julukan. Atahu Ibrahim min Sariyah, Kanjeng Nabi diberi putra bernama Sayyid Ibrahim dari istri boyongan. Atahu Ibrahimu min Sariyah, Kanjeng Nabi diberi putra bernama Sayyid Ibrahim dari istri boyongan. Fa umuhu Mariatul Kiptiyah, dan ibunya Sayyid Ibrahim itu bernama Maryah, Dewi Maryah utawa Sayyidah Maryah Al-Kiptiyah yang berbangsa Kipti, yaitu negara Mesir. Wa ghairu Ibrahim min Khadijah, dan selain Sayyid Ibrahim itu dilahirkan dari ibu yang bernama Khadijah. Wa ghairu Ibrahim min Khadijah, dan selain Sayyid Ibrahim itu dilahirkan dari ibu yang bernama Dewi Khadijah. Hum sitatun, putra-putrinya Kanjeng Nabi yang dilahirkan Dewi Khadijah itu ada 6. Hum sitatun, putra-putrinya Kanjeng Nabi dari Sayyidah Khadijah itu ada 6. Fakhud bihim walijah, maka ambillah semuanya itu, ambillah sebagai wasilah untuk mencintai lahir batin, untuk cinta lahir batin. Ambillah ke-6 putra Kanjeng Nabi itu sebagai wasilah lantaran untuk mencintai Kanjeng Nabi lahir batin. Wa arba'un minal inasi tudkaru ridwanu rabbil jami tudkaru, dan yang keempat putrinya Kanjeng Nabi itu berjenis kelamin perempuan. Wa arba'un minal inasi tudkaru, yang disebutkan 4 putrinya Kanjeng Nabi itu perempuan. Jadi yang 4 putrinya Kanjeng Nabi itu perempuan. Ridwanu Rabbi lijami yudkaru, ridhonya pangeran, ridhonya Gusti Allah semoga itu teruntukkan kepada seluruhnya yang telah disebutkan. Putrinya Kanjeng Nabi yang 4 itu adalah Fatimatuz Zahra ba'luha Ali wabnahuma sibtani fatluhum jali. Yang pertama adalah Sayyidah Fatimah yang wajahnya bercahaya, ba'luha Ali yang mempunyai suami bernama Sayyidina Ali, yang suaminya bernama Sayyidina Ali, wabnahuma sibtani fatluhum jali, wabnahuma sibtani, dan kedua putranya Sayyidah Fatimah dan Sayyidina Ali ini menjadi cucunya Kanjeng Nabi, yaitu Sayyid Hasan dan Sayyid Husain. Fatluhum jali, dan keutamaan mereka yaitu Sayyidah Fatimah, Sayyidina Ali, Sayyidina Hasan dan Husain itu sudah jelas. Yang kedua adalah Fazainabun wa ba'daha Ruqayyah wa Ummu Kulsum min Zakat Radiyah. Yang kedua adalah putrinya Kanjeng Nabi Sayyidah Zainab, setelahnya itu adalah Sayyidah Ruqayyah, dan yang terakhir yang keempat adalah Sayyidah Ummi Kulsum yang suci dan yang diridhoi. Soal Kanjeng Nabi sedo nilar garwa pinten, sinten asmanipun sedaya garwa punika. Soal Kanjeng Nabi sedo nilar garwa pinten, sinten asmanipun sedaya garwa punika sami milih punapa lan minangka punapa tumrapipun sedaya tiyang mukmin. Jawab, nilar garwa songo. Kanjeng Nabi sedo nilar garwa songo.
Dene asmanipun inggih punika satunggal Sayyidah Aisyah, kalih Sayyidah Hafsah, tiga Sayyidah Saudah, sekawan Sayyidah Maimunah, gangsal Sayyidah Sofia, enam Sayyidah Romlah, pitu Sayyidah Hindun, walu Sayyidah Zainab, songo Sayyidah Juwairiyah. Sedaya garwa punika sami milih bondo akhirat utawa swarga, nilar bondo donya. Lan tumrap tiyang mukmin dados ibunipun. Pertanyaannya, Kanjeng Nabi itu saat meninggalkan istri berapa? Siapa namanya? Semua istri-istrinya Kanjeng Nabi itu memilih apa dan sebagai apa statusnya bagi semua orang mukmin? Jawab, Kanjeng Nabi itu meninggalkan istri 9. Kemudian namanya istrinya Kanjeng Nabi itu yang pertama Sayyidah Aisyah, kedua Sayyidah Hafsah, tiga Sayyidah Saudah, empat Sayyidah Maimunah, lima Sayyidah Sofia, enam Sayyidah Romlah, tujuh Sayyidah Hindun, delapan Sayyidah Zainab, sembilan Sayyidah Juwairiyah. Semua istri-istrinya Kanjeng Nabi ini semuanya memilih akhirat daripada harta dunia. Jadi memilih tetap menjadi istrinya Kanjeng Nabi yang nanti dijamin masuk surga, ketimbang memilih menikah lagi, memilih kedudukan, memilih yang lainnya. Tetap memilih akhirat, yaitu tetap menjadi istrinya Kanjeng Nabi. Dan bagi orang-orang mukmin, istri-istrinya Kanjeng Nabi ini sebagai ibu, yaitu Ummul Mukminin. Jadi istri-istrinya Kanjeng Nabi ini bagi orang-orang mukmin itu sebagai ibu, yaitu Ummul Mukminin. Jadi orang mukmin itu ibunya banyak sekali. Ya, yang pertama ibu kandung, kedua ibu mertua, ketiga ibu guru, keempat Ummul Mukminin. Ibunya banyak sekali dan semuanya itu harus dihormati. Dene saitipun inggih punika ngantis niswatin wafatul Mustafa khairna fahtarnan nabiyyal muktafa. Aisyatun wa Hafsatun wa Saudah Safiyatun Maimunatun wa Ramlah Hindun wa Zainabun kada Juwairiyah lil mu'minina ummahatun mardiyah. Ngantis niswatin iku ninggal garwa songo. Ngantis niswatin iku ninggal garwa songo. Wafatul Mustafa utawi sedone Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kang den pilih Gusti Allah. Khairna dekon milih sapa tisnginiswatin. Khairna den kon milih sapa tisnginiswatin. Fakhtarna mongko padha nuli padha milih sapa tisnginiswatin milih an-nabiya ing Kanjeng Nabi al-muktafa kang den enut. Aiwahuna tegese tisnginiswatin iku Aisyatun Sayyidah Aisyah bin Abu Bakar As-Siddiq. Iku Aisyatun siji Sayyidah Aisyah bin Abu Bakar As-Siddiq. Wa Hafsatun lan Sayyidah Hafsah binti Umar Al-Faruq. Wa Saudah lan Sayyidah Saudah binti
Zam'ah. Wa Sofiyatun lan Sayyidah Sofiyah binti Hayyin. Wa Maimunatun lan Sayyidah Maimunah bintil Haris. Wa Ramlatun lan Sayyidah Ramlah binti Abi Sufyan. Hindun lan Sayyidah Hindun binti Abi Umayyah. Wa Zainabun lan Sayyidah Zainab bintil Jasin. Kada iku kaya mengkono-mengkono Sayyidah Zainab Juwairatun utawi Sayyidah Juwairiyah binti Haris. Lil mukminina kedue pira-pira wong mukmin, lil mukminina kedue pira-pira wong mukmin aihuna tegese tisnginiswatin iku ummahatun dadi pira-pira ibu. Aihuna tegese utawi tisnginiswatin iku ummahatun dadi pira-pira ibu mardiyatun kang den ridoni. Kurang lebih artinya nadham nganti sini swatin wafatun Mustafa khuyirna fahtarnan Nabi yang muktafa. Kanjeng Nabi meninggal itu meninggalkan istri 9. Khuyirna fahtarnan Nabi yang muktafa. Istri-istrinya Kanjeng Nabi itu disuruh memilih antara dunia dan akhirat. Fakhtarna, maka istri-istrinya Kanjeng Nabi itu memilih an-nabiyya, tetap menjadi istrinya Kanjeng Nabi al-muktafa yang diikuti. Istri-istrinya Kanjeng Nabi itu adalah 1 Dewi Aisyah wa Hafsah, Dewi Aisyah wa Hafsah dan Dewi Hafsah wa Saudah dan Dewi Saudah, Sofiyah dan Dewi Sofiyah, Maimunah dan Dewi Maimunah, wa Romlah dan Dewi Romlah, Hindun dan Dewi Hindun, wa Zainab dan Dewi Zainab, kada begitu juga Juwairiyah, begitu juga Dewi Juwairiyah. Lil mukminina ummahatun mardiyah, bagi orang-orang mukmin istri-istrinya Kanjeng Nabi ini sebagai ibu al-mardiyah yang diridhoni. Soal sinten asmanipun paman saha bibinipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Jawab inggih punika asma Sayyid Hamzah lan Sayyid Abbas. Dene bibinipun asmanipun Sayyidah Sofiyah. Pertanyaannya, siapakah nama paman dan bibinya Kanjeng Nabi Muhammad SAW? Jawab, yaitu bernama Sayyid Hamzah dan Sayyid Abbas. Kemudian bibinya yang bernama Sayyidah Sofiyah. Ini adalah paman-paman dan bibi-bibi Kanjeng Nabi yang terkenal. Dan yang tidak terkenal banyak sekali, atau yang terkenal tidak disebutkan di sini adalah banyak sekali. Bisa dicari di buku biografinya Kanjeng Nabi. Dene saitipun inggih punika Hamzatu ammuhu wa Abbasun kada amatu Safiyatun datuh tidak. Hamzatu utawi Sayyid Hamzah, Hamzatu utawi Sayyid Hamzah iku ammuhu pamane Kanjeng Nabi. Wa Abbasun utawi Sayyid Abbas iku kada kaya mengkono, kaya iki Sayyid Hamzah. Wa ammatuhu utawi bibi Kanjeng Nabi iku Sofiyatun asmane Sayyidah Sofiyah. Zatuh tidak kang anduweni manut marang Gusti Allah lan utusane. Zatuh tidak kang anduweni manut marang Gusti Allah lan utusane. Artinya dzam kurang lebih adalah Hamzatu ammu wa Abbasun kada amatu Sofiyatun zatuh tidak. Pamannya Kanjeng Nabi adalah Sayyid Hamzah dan Sayyid Abbas. Wa amutuhu Sofiyatun zatuh tidak. Dan
bibinya Kanjeng Nabi itu bernama Sayyidah Sofiyah yang mempunyai ketaatan kepada Gusti Allah dan Rasulnya. Soal kados pundi Kanjeng Nabi saderengipun hijrah dhateng Madinah. Soal kados pundi Kanjeng Nabi saderengipun hijrah dhateng Madinah. Jawab inggih punika dipun isra'aken lan dipun mi'rajaken. Dene ingkang nami Isra inggih punika nindakaken inggih punika tindakanipun Kanjeng Nabi wonten ing wekdal dalu milai saking Masjidil Haram ngantos dumugi Baitul Muqaddas. Dene ingkang nami Mi'raj inggih punika minggahipun Kanjeng Nabi milai Baitul Muqaddas ngantos dumugi langit sapitu sehingga mirsani zate Gusti Allah nanging tanpa kaento. Wonten ing Mi'raj punika Gusti Allah merdoake dhateng Kanjeng Nabi lan umatipun rupi 50 sholatan sedinten sedalu. Lajeng Kanjeng Nabi wungsal wangsul nyuwun persudan ngantos kantun gangsal sholatan. Pertanyaannya, bagaimanakah Kanjeng Nabi sebelumnya hijrah ke Madinah? Sebelum hijrah ke Madinah jarak 1 tahun itu apa yang dikerjakan Kanjeng Nabi? Setelah mengalami peperangan dan setelah meninggal istrinya yang terkasih yaitu Dewi Khadijah dan pamannya yang sangat membela yaitu Abu Thalib. Jawab inggih punika yaitu Kanjeng Nabi melakukan perjalanan Isra lan dipun jawab yaitu Kanjeng Nabi diisrakan dan dimi'rajkan. Kemudian yang dinamakan Isra yaitu adalah perjalanannya Kanjeng Nabi di waktu malam hari mulai dari Masjidil Haram Mekah sampai pada Baitul Muqaddas yaitu Palestina. Ini perjalanannya Kanjeng Nabi di malam hari dari Masjidil Haram yaitu bulan apa niku Rejab tanggal 17 itu Kanjeng Nabi di Isra Mi'rajkan oleh Gusti Allah. Isra itu perjalanan di waktu malam yang dimulai dari Masjidil Haram sampai Baitul Muqaddas dengan waktu yang sangat singkat. Jadi kalau dilakukan dengan menunggang kuda yang super cepat itu berbulan-bulan. Tapi Kanjeng Nabi itu melakukan Isra Mi'raj dari Masjidil Haram sampai Baitul Muqaddas itu cuma sekejap di waktu malam. Kemudian yang dinamakan Mi'raj yaitu perjalanan naiknya Kanjeng Nabi mulai Baitul Muqaddas sampai pada langit sapitu. Jadi kalau Mi'raj itu Kanjeng Nabi melakukan perjalanan dari Baitul Muqaddas Palestina sampai pada langit sapitu, langit yang berlapis 7, sampai beliau itu melihat zatnya Gusti Allah. Tapi ini tidak bisa dibayangkan melihat zatnya Gusti Allah ini. Hanya Kanjeng Nabi saja yang bisa mengerti, tidak bisa diungkapkan tanpa kaento, yaitu tidak bisa dijelaskan, tidak bisa diungkapkan. Pada perjalanan Mi'raj itu Gusti Allah mefardukan kepada Kanjeng Nabi dan umatnya itu berupa
50 sholat sehari semalam. Bayangkan saja, sehari semalam itu melakukan sholat wajib 50 kali. Ndak kau beradus, ndak kau bernyambet gawe, ndak kau berkelambinan, ndak kau bersekolah. Kalau 50 kali dengan waktu 24 jam. Lempoh. Kemudian Kanjeng Nabi selalu minta keringanan sampai-sampai oleh Gusti Allah diringankan menjadi 5 sholat. Jadi dari 50 itu Kanjeng Nabi merasa berat dengan pertimbangan-pertimbangan. Kemudian selalu minta keringanan kepada Gusti Allah. Sampai sholat itu yang difardukan 5 waktu. Ini mau minta keringanan lagi sudah malu Kanjeng Nabi. 5 waktu. 50 menjadi 5 waktu itu yang sangat banyak sekali untuk yang diringankan. Dene saitipun inggih punika kemudian dalilnya yaitu wa qoblal hijratin nabiyil isra mimakatin lailatan li qudrin yutra wa badi isra'in muruji li sama hatta ra'an nabiyyu rabban kalama min ghairi kaifin wa sisarin wa tarat alaihi khamsan ba'da khamsina farat wa qoblal hijrati lan iku ing dalem sadurunge hijrah. Wa qabla hijratin nabi lan iku ing dalam sadurunge hijrah Kanjeng Nabi Isra utawi nindakaken Isra. Wa qabla hijratin nabi lan iku ing dalam sadurunge hijrah Kanjeng Nabi al Isra utawi nindakaken Isra. Min makaten awet saking negara Mekah lailan ing dalam wektu wengi likutsin tumeka maring Baitul Muqaddas. Likutsin tumeka maring Baitul Muqaddas yutri kang den weruhi apa kutsin. Wa bada Isra'ilan iku ing dalam sawise Isra. Wa bada Isra'ilan iku ing dalam sawise Isra urujun utawi munggah. Ngurujun utawi munggah lisamai maring langit. Lisamai maring langit hatta ro'a sehingga ningali sapa nabi Kanjeng Nabi ningali Robban ing pangeran kalama kang ndhawuhi sapa Rob ningali mau min ghairi kaifin saking tanpa kinaya apa min ghairi kaifin saking tanpa kinaya apa wan khisarin lan karingkes wan hisarin lan karingkes wa taradalan merdoake sapa Gusti Allah utawa dirujukkan pada Rabban merdoake ngalaihi ing atase Kanjeng Nabi lan umate merdoake khamsan ing salat 5 waktu khamsan ing salat 5 waktu ba'da khamsina ing dalam sawise 50 wektu farada kang mesthekake sapa Rabb ing khamsan artinya nazam kurang lebih wa qabla hijratin nabiyil isra mimakatin lailan likudrin yusra. Kanjeng Nabi sebelum hijrah itu melakukan Isra. Wa qabla hijratin nabil Isra. Kanjeng Nabi sebelum hijrah itu melakukan Isra. Isra itu adalah min makatin lailan likudrin surra, yaitu perjalanan dari negara Mekah pada malam hari sampai Likudsin Baitul Muqaddas yaitu Palestina. Wa bada Isra'in dan setelah Isra nguruji li sama
Kanjeng Nabi melakukan naik ke langit, ngurujuli sama, naik ke langit, hatta ro'a, sehingga Kanjeng Nabi melihat robban, hatta ro'an nabiyu robban, sehingga Kanjeng Nabi melihat pangeran, yaitu Gusti Allah, kalama yang memberi sholat fardu, kalama yang memberikan dawuh, min ghairi kaifin, tanpa bisa dibayangkan, wan tisoren, dan tanpa batas. Watarodo lan watarodo alaihi khamsan ba'da khamsin, dan Gusti Allah itu memardukan kepada Kanjeng Nabi dan umatnya 5 kali sholat 5 waktu, ba'da khamsina, setelah 50 kali. Soal saksampunipun nindakaken Isra lan Mi'raj, selajeng Kanjeng Nabi kados pundi? Jawab, inggih punika selajeng critakaken dhateng umatipun. Saha critakaken wajibipun nglampahi salat fardu gangsal wekdal sedinten sedalu. Pertanyaannya, setelah melakukan Isra lan Mi'raj, kemudian Kanjeng Nabi itu melakukan apa? Jawab, yaitu Kanjeng Nabi menceritakan kepada umat tentang Isra dan Mi'raj, serta Kanjeng Nabi menceritakan tentang kewajiban melakukan sholat fardu 5 waktu sehari semalam. Ini dari sini bisa ditarik kesimpulan bahwa yang namanya sholat ini adalah ibadah yang luar biasa, karena ibadah yang langsung diperintahkan Gusti Allah kepada Kanjeng Nabi, ibadah yang langsung diperintahkan oleh Gusti Allah kepada Kanjeng Nabi tanpa perantara malaikat Jibril. Berbeda dengan ibadah-ibadah yang lain yang perintahnya itu selalu melalui malaikat Jibril. Nah, dengan demikian sholat itu adalah amal ibadah yang paling utama. Dengan melakukan sholat yang ikhlas, yang khusyuk, ini akan bisa membuahkan pribadi yang baik, yang soleh, dan perilaku jujur. Dene saitipun inggih punika, kemudian dalilnya yaitu wa balagol umata bil isra'i wa fardhi khamsatin bilam tira'i. Wa balagol nekaake sapa Kanjeng Nabi, wa balagol nekaake sapa Kanjeng Nabi al umata ing umat bil isra'i kelawan tindakane Isra, bil isra'i kelawan Isra, wa fardhi khamsatin lan merdoake, wa fardhi khamsatin lan merdoake salat gangsal wekdal, wa fardhu khamsatin lan merdoake salat gangsal wekdal bilam tirain kelawan tanpa mamang. Artinya nazam adalah wa balagol ummata bil isra'i wa fardhi khamsatin bilam tirai. Kanjeng Nabi menyampaikan kepada umat tentang perjalanannya Isra lan Mi'raj. Wa fardhu khamsatin, kemudian Kanjeng Nabi memfardukan sholat 5 waktu kepada umat bilam tirain tanpa ragu. Soal nalika Kanjeng Nabi nceritaken Isra lan Mi'rajipun, sinten ingkang asal kabejan?
Jawab, inggih punika sahabat Abu Bakar As-Siddiq. Kranteng sahabat Abu Bakar As-Siddiq punika tiyang ingkang paling rumiyin pitados lan ngleresaken dhateng critanipun Kanjeng Nabi. Pertanyaannya, ketika Kanjeng Nabi menceritakan Isra dan Mi'raj, siapakah yang mendapat keberuntungan? Jawabnya, yang mendapat keberuntungan adalah sahabat Abu Bakar As-Siddiq. Kenapa? Karena sahabat Abu Bakar As-Siddiq itu adalah orang yang paling dahulu mempercayai dan membenarkan apa yang diceritakan Kanjeng Nabi. Jadi sebelum Isra Mi'raj itu Kanjeng Nabi itu oleh orang Mekah diberi gelar Al-Amin. Al-Amin ini adalah julukan orang yang sangat dipercayai dan sangat jujur dalam segala hal dan tidak pernah berbohong. Jadi orang Mekah itu walaupun memusuhi dengan Kanjeng Nabi, itu semua apa yang dikatakan Kanjeng Nabi pasti percaya. Bahkan ketika bepergian itu menitipkan sesuatu itu kepada Kanjeng Nabi. Karena sangat percayanya orang Mekah, maka gelar Kanjeng Nabi adalah Al-Amin. Nah, setelah diceritakan tentang Isra Mi'raj ini adalah peristiwa yang sangat luar biasa sekali, sehingga mayoritas orang Mekah itu tidak percaya, karena menurut akal mereka itu mustahil. Menurut akal mereka itu mustahil kalau Isra Mi'raj itu dijalankan oleh Kanjeng Nabi cuma satu malam. Itu peristiwa yang sangat luar biasa, di luar nalar manusia, sehingga kebanyakan mereka itu ingkar, tidak mau percaya. Dan yang beruntung siapa? Hanya satu, yaitu sahabat Abu Bakar As-Siddiq. Hanya satu ini yang percaya, selainnya ingkar. Dan As-Siddiq ini diberi gelar kepada sahabat Abu Bakar karena sahabat Abu Bakar ini orang yang pertama kali yang mempercayai apa-apa yang diceritakan oleh Kanjeng Nabi tentang Isra Mi'raj. Bahkan kata beliau Abu Bakar, seandainya pun lebih menakjubkan daripada Isra Mi'raj, itu Abu Bakar itu tetap akan percaya kepada Kanjeng Nabi, karena kejujurannya Kanjeng Nabi itu telah terbukti sebelumnya. Nah, ini Abu Bakar diberi gelar As-Siddiq karena Abu Bakarlah orang yang pertama kali dan yang membenarkan dan yang percaya kepada Kanjeng Nabi tentang Isra dan Mi'raj. Dene sahitipun inggih punika qad faza siddiqun bitasdiqi lahu wa bil uruji sidqi wa fa ahlahu. Qad faza, teman-teman merkoleh kabejan. Qad faza, teman-teman merkoleh kabejan sapa siddiqun Abu Bakar As-Siddiq. Sapa siddiqun Abu Bakar As-Siddiq bitasdiqin kelawan oleh benerakan Abu Bakar. Bitasdiqin kelawan oleh benerakan Abu Bakar lahu maring Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa bil urubi kelawan keterangane Mi'raj. Wa bil uruji lan kelawan keterangane Mi'raj. Asidku utawi beneraken iku wafa nuhoni apa iku wafa nuhoni tawa nocoki iku wafanuhani apa nocoki apa sidkun lahu ing ahline sidkun ahlahu ing ahline sidkun.
ahlahu en ahline sidkun. Artinya nazam kurang lebih qad faza siddiqun bitasdiqin lahu wa bil uruji sidqu wa fan ahlahu. Sungguh mendapat keberuntungan yaitu Abu Bakar As-Siddiq dengan membenarkannya kepada Kanjeng Nabi tentang masalah Isra dan Mi'raj. Siddiqan lahu tentang Isra dan Mi'raj, dan ini akan cocok akan benar kepada ahlinya sidqun. Wa hadhihi aqidatun mutasyarah. Wa hadhihi aqidatun mutasyarah wa lil awami sahlatun muyassara nadhimu tilka ahmadul marzuki mayantama lisadiqil masduki walhamdulillahi wa sholli wa salama ala nabi khairi man qad halama wal ali was sahbi wa kulli mursidi wa kulli man bi khairi hadiyin yaktati. Wa as'alul karima ikhlasul amal wa nafa kulli man biha qad istaghal abyatuha mayun bi'atil jumali tarihuha li hayyin gurin jumali sametuha kitatul awami min wasibin fitini bitamami. Wahadihi utawi kiki nadoman. Wahadihi utawi kiki nadoman iku akidatun akidah. Wahadihi utawi kiki nadoman iku akidatun akidah muhtasarun kang den ringkas. Muhtasarun kang den karingkas wa sahlatun lan kang den gampangaken lil awami kaduwe wong kang umum. Wa sahlatun lan kang den gampangaken lil awami kedue wong kang umum muyasara tur kang den gampangaken. Muyasara lan kang den gampangaken nazimu tilka utawi wong kang nadhemaken mengkono-mengkono akidah. Nazimu tilka utawi mengkono-mengkono wong kang nadhemake mengkono-mengkono akidah. Nazimu tilka utawi wong kang nadhemake mengkono-mengkono akidah iku Ahmadul Marzuki asmane Sayyid Syekh Ahmad Marzuki. Rupane man wong yang tanpa kang sembong sapa man lisodiki maring Kanjeng Nabi kang temen. Lisodiki maring Kanjeng Nabi kang temen almasduki kang den beneraken. Walhamdu tawi sekabehane puji. Walhamdu utawi sekabehane puji kulillahi tetep kagungane Gusti Allah. Wassalan muga-muga paring rahmat wassalan muga-muga paring tambahi rahmat azim sapa Gusti Allah. Wassalaman tambahi rupa keselamatan ala nabi ing atase Kanjeng Nabi. Ala nabi ing atase Kanjeng Nabi khairi man kang luwih bagus-baguse wong. Khairi man kang luwih bagus-baguse man qad alama kang mulang kebagusan sapa Kanjeng Nabi. Qad alama kang mulang kebagusan sapa man wal alilan keluargane Kanjeng Nabi wasahbi lan sahabate Kanjeng Nabi wa kulli mursidilan saben-saben wong kang nuduhake. Wa kulli mursidilan saben-saben wong kang nuduhake. Wa kulli man saben-saben wong. Wa kulli man saben-saben wong bi khairi hajjin kelawan luwih bagus-baguse dalan. Wa kulli man saben-saben wong bi khairi hajjin kelawan luwih bagus-bagus dalan yaktati kang manut sapa kuliman. Wa as'alu lan nyuwun sapa ingsun al karima ing Gusti Allah kang maha mulya nyuwun ikhlasul amali ing ikhlase amal. Ikhlasul amali ing ikhlase amal wa nafalan paring kemanfaatan kulaman ing saben-saben wong
biha kelawan akidah, biha ngelapan akibah kodis tagol teman-teman ketungkul sapa man, kodis tagol kang teman-teman ketungkul sapa man, abyatuha utawi bete akidah, abyatuha utawi pira-pira bete akidah, iku maizun 57, iku maizun 57 bi'adil jumali kelawan hitungan abjadun, bi'adil jumali kelawan hitungan abjadun, tarihuha utawi tanggale utawa taune akidah, tarihuha utawi tanggale utawa taune akidah, iku li hayyin gurin, iku li hayyin gurin 1258, iku li hayyin gurin 1258, jumali hale rupa hitungan abjadun, jumali hale rupa hitungan abjadun. Samaituha ngarani sapa ingsun ing akidah, samaituha ngarani sapa ingsun ing akidah, ngarani akidatul awami ing aran akidatul awam, akidatul awami ing aran akidatul awam, min wajibin saking perkara nyatane, min wajibin nyatane perkara kang wajib, fidini ing dalem masalah agama, bitamami kelawan sempurna, bitamami kelawan sempurna. Nadam ini nadam yang ringkas, wahadhi akidatul mukhtasarah dengan awam misalatun muyasarah. Nadam ini adalah nadam yang ringkas, yang mudah dipahami bagi orang umum, kebanyakan orang-orang. Nazimutilka Ahmadul Marzuki, yang mengarang nazuman ini adalah bernama Sayyid Ahmad Marzuki Mayantama li Shodiqil Masduki, yang bergaris keturunan dari Kanjeng Nabi yang terpercaya. Walhamdulillahi wa sallallahu ala nabi khairi man qad alama. Segala puji bagi Gusti Allah dan sholawat serta salam semoga teruntukkan kepada junjungan kita Kanjeng Nabi Muhammad khairi man qad alama, orang yang lebih baik mengajarkan kebaikan, wal ali wa sahbi kulli mursidi, dan kepada keluarganya Kanjeng Nabi, wa sahbi dan sahabatnya Kanjeng Nabi, wa kulli mursidi, dan setiap orang yang menunjukkan jalan benar, wa kulli man, dan setiap orang bi khairi hadin yaktadi, yang mengikuti pada agama, jalan agama yang baik. Wa as'alul karima ikhsasal amal. Saya pengarang nazuman ini yaitu Sayyid Ahmad Marzuki meminta kepada Gusti Allah, nyuwun memohon kepada Gusti Allah untuk diberi karunia ikhlasnya hati untuk ikhlas beramal dan memberikan kemanfaatan bagi setiap orang yang mau mempelajari kitab Aqidatul Awam. Abiyatuha mayun bi'atil jumali, dan bed-bednya akidah ini berjumlah 57 dengan hitungan abjadun. Tarihuha li hayyin gurin jumali, tahun mengarangnya kitab ini, tanggal pengarangannya kitab ini tahunnya adalah 1258, juga dengan hitungan abjadun. Sama itu Aqidatul Awami. Nazuman ini diberi nama Aqidatul Awam, yang menerangkan tentang sifat-sifat wajib dan perkara yang wajib pada agama yang sempurna. Qotamat hadhil dirasatil al-mubarakah bi'aunillahi al-malikil manan. Pelajaran Aqidatul Awam alhamdulillah sudah khatam hari ini.
semoga apa yang kita pelajari hari ini diridhoi Gusti Allah, kita mendapatkan ilmu yang barokah, bermanfaat fid-din wa dunya wal akhirah. Saya sebagai manusia biasa itu ya juga mempunyai banyak kesalahan. Jadi dari apa yang saya sampaikan awal hingga akhir dari pelajaran ini, kalau toh ada yang salah, kurang yang pas, mohon tolong untuk dicari yang pas, yang benar untuk menuju kebenaran. Dan semoga apa yang kita pelajari ini ada kesalahan, itu dimaafkan, diampuni, dihapus dosa-dosa kita dalam mempelajari Aqidatul Awam ini. Mari semoga kita mendapatkan barokahnya mu'alib dengan mempelajari Aqidatul Awam ini, dan kita mendapatkan ilmu yang barokah fid-din wa dunya wal akhirah. Mari kita tutup pertemuan ini dengan kafaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.